Bu, senang nggak kalau dimuliakan sama suami? Betul? Betul? Bu, senang nggak kalau dikasih uang oleh suami? Senang sekali. Engkalingai ro, Pak? Senang sekali. De naparellu magaretta lakkaiye, betul, Bu? Namo maga bolonna lakkaiye, betul? Yang penting mega doi. Magaro engkalingai, Pak. Ya. Suami mau keluar 3 hari 1 minggu baru pulang, tidak apa-apa, Bu. Yang penting dia kasih, engkalingai, Pak. Suami tidak penting, tidak terlalu penting. Yang penting simpang. Engkalingai ro, Pak. Yang penting doina parellu. Betul, Bu? Bahaya nih perempuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي وكفى. الصلاة والسلام على نور المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Saya muliakan, saya hormati Bapak Bupati Wajo atau yang mewakili beliau. Saya muliakan, saya hormati Bapak Camat Belawa bersama seluruh jajaran pemerintah kecamatan yang sempat hadir. Saya muliakan, saya hormati para imam desa, imam kelurahan yang sempat hadir, Babinsa yang sempat hadir. Sama-sama kita cintai ibu-ibu majelis taklim, Masya Allah, 80% memenuhi masjid ini ibu-ibu majelis taklim. Dari samping kanan ke samping kiri, semua jenis warna ada. Dari depan warna putih, biru-biru, ungu, coklat-coklat, merah-merah, sudah lebih daripada warna pelangi. Di belakang ada warna Golkar, kuning. Ya, ada Demokrat. Ya. Insya Allah. Lengkap sudah, Masya Allah. Alhamdulillah, saya mengisi ceramah tidak lama karena kebetulan malam ini ada pelepasan jamaah umroh, pemberangkatan malam ini. Tapi karena perintahna panitia Masjid Darussalam Belawa, ya, saya tinggalkan acara ke sini mengisi, insyaallah. Jadi, ibu-ibu tidak perlu khawatir. Apa mega ibu-ibu wita mabbici, makkada malampe si ceramae. Tidak, Bu, tidak. Ya. Karena rada-radanya ibu-ibu sekarang itu sudah banyak yang mulai bosan mendengar ceramah. Makkada magi na bosang, nasaba engka nakko nyewe ke-10 ni lao mammaulu, betul? Angkat tangan yang sudah 10 kali mammaulu, iya ulengnge. Woi, Masya Allah, Masya Allah. Yang sembilan kali, angkat tangan. Woi, lebih banyak, delapan kali. Lima kali, rata-rata. Jadi semua yang hadir di sini, Pak, sebenarnya sarjana pendengar, S.Pd., sarjana pendengar. Iya. Artinya, Sininna iyaro melo'e narampe ustaz e, biasa iyaro engka manettoni ko lalenna otakna ibu-ibu e. Makkeda iya situ matu nabahas e, iya si nabahas e, napahang. Magai S.Pd., sarjana pendengar. Betul, Bu, ya? Iya. Jadi, Bapak Ibu dimuliakan Allah, engka to biasa iyaro makkeda, iyaro naseng ceramai, iya mato, iya mato. Sebenarnya, Bu, de tu gaga ceramah berubah. Masti iyaro, iya mato, iya mato. Apa de nengka na berubah iya tu akorangnge. 30 geso akorang de nengka na berubah. Sempajangnge wekka lima sesso siwenni wajib, loro, assara, mangaribi, issa, subuh, de nengka na berubah. De nengka na berubah, subuh mancaji patanrakang, de nengka. Yekko engka ustaz maccarama makkeda iya makkokkoe patanrakanni sempajang subuh e, masalani tu. Iya. Jadi iya mato, iya mato. Jadi jangan ki bosan, Bu. Di, iya mato, iya mato. Ya. Jadi iya mato tu rampe ko masigi siwali, iya si urampe ko. Iya mato irampe ko ro, iya mato ko. De nengka na berubah, iya mato, iya mato. Betul, Bu? Iya, oke. Siap mendengar, Bu? Ya, aja na yolo tak gosip, di, iyaro lo maccarita munri fi. Apa nai wattuku melo tama, mega ti maggosip wengkalinga. Ya. Naseite gere iyaro, magai keddi-keddinni jilbabna, iya mato napake esso riolo, iya si napake. Mana kaje jilbabna timurusu. Makkebbi toi monri naseng ite gere iyaro, magai palsu ginconna. Aga missengengi, aga ro macella isinna, iya ko asli na de nalette ko isie. Ini masalah semua ini, Pak. Namo ustaz e nagosip to, ite gere iyaro ustaz e, magai matanre ladde songkokna. Ini Bapak Ibu dimuliakan Allah. Bu, iyaro Nabitta, yekko melo irampe-rampe kissana, melo irampe-rampe alebbirenna, melo irampe-rampe pallebbireng napunnai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melo irampe-rampe ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maluangngi na iya tasi maluangngi, malamungngi na iya lamunna tasi malamungngi. De naulle cappu e. Kenapa? Iyaro Nabitta makkedai anre gurutta Syekh Jalaluddin Rumi di dalam kitab Sirrul Asrar. Iyaro Nabitta disebut nurun fauqa nurin, dan itu dilantungkan di dalam mahallul qiyam. Aga yaseng mahallul qiyam? Tettoki denre. Ibaca iyaro, aga ibaca? Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Macam mana ni to? Tafalani. Nah, semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badrun fakhtafat hul buduru misla husnik ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Semuanya, sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta wa ghali, anta mis. Iya, koniro yolo. Di situ dikatakan, "Anta nurun fauqa nurin." Eh Muhammad, engkau adalah cahaya di atas cahaya. Syekh Jalaluddin Rumi mengatakan, makna daripada cahaya di atas cahaya, bettuanna iyaro Nabi Muhammad disebut cahaya di atas cahaya, ada tiga. Ada tiga nur. Yang pertama, iyaro Nabi Muhammad disebut nurun qabla kulli syai. Tajangngi riolo tenri pancajinna sininna sewa-sewa. Jadi sebelum ipancaji sininna sewa-sewae, sebelum ipancaji langi'e na tanae, engka memanni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wujud nyata dijelaskan di dalam sirah nabawi, wettunna ipancaji Nabi Adam, rafi'ar ra'sahu ila sama'il ali, congai ulunna mangolo lao ri ase, naitai okina, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkutana Nabi Adam, "E Puang, niga aseng iyaro sideppe asetta? Engkaga tau pammulang mupancaji riolona iya?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Adam, iyanaro yaseng Muhammad tau ripojikku. Laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Bennengnge nakanna tennia Muhammad, namo iko Adam de to upancajiko. Artinya apa? Engka memenni Nabi Muhammad sebelum ipancaji Nabi Adam. Jadi utanaiki, Bu, tega yolo Nabi Muhammad na Nabi Adam? Nabi? Mammulani pusing. Tega yolo Nabi Muhammad na Nabi Adam? Tega tu cocok? Mammulani pusing to? Nah, Nabi niga? Siloloku na makkeda Muhammad, mana kaya Adam? Ya, sedih pusing to ko makkue. Nabi siapa, Bu? Nabi Muhammad. Makanya kita Nabi Muhammad. Engka memenni Nabi Muhammad, napancaji Nabi. Tega na cocok. Ya, jadi saya jelaskan sedikit, Bu. Iyaro Nabi Muhammad, makkedai to panritata, yekko mabbicara hakikiki, mabbicara liseki, mabbicara tanjaki, mabbicara nurki, yoloi Nabi Muhammad na iya Nabi Adam. Magai? Nurun qabla kulli syai. Sebelumna pancaji Puang Allah Ta'ala sininna sewa-sewae, engka memenni ro yaseng Nuru Muhammad, tajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai Nabi Adam, yakkedai laula Muhammadin, bennengnge na karena tennia na karena Muhammad, ma khalaqtuka ya Adam. De upancaji ko Adam. Jadi ancajingenna Nabi Adam nasaba engkanai tajanna Muhammad. Iyanatu nakkeda to panritata, engka memenni Nuru Muhammad riolo tenri pancajinna sininna sewa-sewa. Bu. Bu. Ya, jadi joloi Nabi Muhammad ko mabbicara lisekki, naikia ko mabbicara laherekki, iye yoloe mallahereng rupa tau iyanaritu Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Jadi ambo'na watakkale Nabi Adam, ambo'na nyawae Muhammad. Saya pakulingi, Pak. Makkedai to panritata, ambo'na watakkale Nabi Adam, ambo'na nyawata, rahasiata, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iya ko iyaro melo ibahas, lettu ele de naselesai. Ya. Nasaba pasti ti makkutanaki, pikkogi je bettuanna ero, pikkogi bettuanna ero, bettuanna de mulolongengngi, anre bawang tello selesai. Nah, itu. Bu. Bu. Nabi Muhammad itu adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah yang awalnya adalah nur. Makanya semua orang memiliki yang disebut dengan nurani. Nurani itu dalam bahasa Indonesia disinonimkan, disamakan dengan bahasa insting. Insting bisa diartikan dengan rasa. Jadi sininna anu napancajie Puang Allah Ta'ala memiliki rasa. Bu, Bu, engka manamo rasata? Ha? Bennengnge de gaga rasa, de na to mabbaine. Betul tidak? Pak, ko de gaga rasa, de na perluki mabbaine, Pak. Iyamitu na to mabbaine ada rasa. Dan andainya tidak ada rasa, de na to jaji. Betul tidak? Ai, nasigesek-gesek bawa, mana kata apa jaji mancaji tau? Rasa. Betul tidak? Sigese-gese bawang. Namanengka dekko nyamenna. Wah, tappa mappikkiri uwe naso, wah, jadi. Toh? Itulah rasa. Rasa ini dalam bahasa Arab itu akar katanya dari kata nurani. Nurani ini bahasa Arab dari kata nur, cahaya. Nurani, dua cahaya. Makkeda to panritata, nurani itu maknanya dua cahaya, cahaya Allah dengan cahaya manusia. Cahaya Allah dengan cahaya makhluk. Cahaya Allah dengan cahaya Muhammad. Digabungkan dua cahaya, itulah yang disebut dengan nurani. Dan setiap manusia diberikan nurani atau insting atau rasa. Bu, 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 engka maneng mo perasaatta to? Ada to? Iya, oke. Semua makhluk, sininna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, narekko mannyawa moi, pasti punya rasa. Dan kecerdasan rasa di atas dari kecerdasan akal. Amaccangenna perasaangnge lebbi maccai na iya amaccangenna otak'e. Bu, mafellaki. Turu puse'e to? Kenapa bisa dirasakan? Karena ada rasa. Kalau tidak ada rasa, tidak dirasakan. Betul? Oke. Utanaiki, Bu. Iyaro asue, asu, disemeng-semeng asu. Iya, anjing. Anjing dia. Iya. Yasengnge asu tania meong. Ya, asu. Iyaro asue, Bu, de nengka nassikola, sepakat ya? Engka ga asu massikola? Ada. Ada. Bu. Iya. Makkeda tega asue massikola, aga ro biasa napiara tu biasa aga sennae, anu napassikola ro, nafagguru, nafagguru mallallu bawi. Ya. Ya, tapi kita sepakatlah, iyaro asue, de nengka nassikola, de gaga asu sarjana pendidikan, betul? De gaga asu sarjana sains, de gaga. De gaga asu magister, de gaga asu doktor. Tapi, Bapak Ibu, yekko labeki ceddena asue, tappa mitteki batu, tappa mabbokka tu iyaro asue, wuh, wuh, lari. Magi nabbokka, magi nalari, nasaba naisseng asue makkeda, loka narempe ye. Kecerdasan anjing bukan kecerdasan akal, tapi kecerdasan rasa. Betul tidak? Narasa iyaro asue makkeda, loka narempe ye. Itulah perasaan, Pak. Dan rasa ini lebih pintar daripada akal. Saya kasih contoh sederhana. Malaki dua toples. Malaki dua toples. Toples yang satu diisi garam. Toples yang dua diisi gula. Toples yang isinya garam, yuki ikoro makkeda ini gula. Toples yang isinya gula diuki ikoro aga, ini garam, ipasiselerengngi. Ibukkai pattutu'na, ipalesso yase'na mejangnge, nappa tasuro beneta lo mebburekki kopi. Tappa nebburekki kopi, nabaca ko toples e, ini gula. Pejje lise'na, terpaksa pejje nala naliseriwi kopie. Magai, nabaca koro makkeda ini gula. Betul tidak? Kenapa? Karena akkalenna napake mabbaca. Iye bere-bere de nissengngi mabbaca, Pak. Namo moki koro makkeda ini garam, pasti golla nala. Betul tidak? Kenapa? Karena semut ini membaca memakai rasa, bukan menggunakan akal. Betul? Maka macca itu bere-berena beneta, Pak. Ya, macca bere-berena beneta. Kenapa semut membaca menggunakan rasa? Dan kecerdasan rasa ini, Pak, itulah yang disuruh oleh Rasulullah. Bukan hanya mencerdaskan akal, tapi mencerdaskan rasa atau mencerdaskan nurani. Bagaimana cara mencerdaskan nurani? Yekko to massempajang, Pak, itu mencerdaskan nurani, mencerdaskan rasa. Yekko to massikola S1, S2, S3, itu mencerdaskan akal. Orang yang memiliki kecerdasan rasa, itulah yang bisa menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu, yekko to mammaulu, yekko dibaca ro mahallul qiyam, asyraqal badrun alaina, yaregga tala'al badrun alaina, ataukah burda, ya ada semua itu mahallul qiyamnya itu. Itu seakan-akan Rasulullah datang sehingga kita menunjukkan penghormatan. Yang bisa menemukan itu adalah rasa. Bu, Bu, yekko massempajaki, itu mencerdaskan rasa. Dan orang yang cerdas rasa, cerdas nurani, iyena naseng anre gurutta e di dalam kitab Tanwirul Qulub, dia tidak akan meninggal dunia sebelum dia melihat tempatnya di dalam surga. Dena mate ko depa naitai onronna okko lalenna suruga. Itu orang yang cerdas rasa, perasaannya. Iyanatu namega makkokkoe tau, matanre-matanrena sikolana, maja ampena. Betul tidak? Matanre sikolana, naekia de namakessing akhlakna. Matanre-matanrena sikolana, naekia, aga sennai, nafakemi kedo sala. Macca mammatematika, rakyat e mi nakali-kali. Ya. Macca mangukkuru laleng, setiap engka tikungang, napakkalebbongi. Na lalu cedde, magai, macca ladde makkali-kali. Ipassikola mabela macca mabbasa Inggris, tomatoanna na bahasa Inggris i. Padahal kasi ero tomatoanna okkomi Belawa monro, de nengka nassikola. Natelpon tomatoanna, "What is your name?" Aga tu? Wah, nafadassi emma'na, naseng, "Mak, kiringekka doi, akka lo diwaja." Aga melo iwaja? Bahasa Inggris. Aga senna? Smoking. Makkutana emma'na, "Aga yaseng smoking, Nak?" Naseng, "Itu smoking bahasa Inggris, makkokkoe macca nak mabbahasa Inggris. Jurusanku jurusan bahasa Inggris." Terpaksa kasi ero emma'na, natanai si lakkainna, natanai bapakna, "Bapak, aga iyaro nello sia wijatta ro melo nawaja? Engka sigare bahasa Inggris asenna." "Aga senna, Mak?" Naseng, "Smoking." Tappa mette i lakkainna naseng, "Kiringangngi gatti, matanreni sikolana anatta, smoking na naggurui." Ternyata riasengnge smoking, meloi mattole na degaga duina. Terpaksa tomatoanna na bahasa Inggris naseng smoking. Nah, ini masalah, Pak. Magai matanre sikolana, tapi yang kurang adalah nuraninya. Maka mencerdaskan nurani itu penting, Pak. Halo? Bu? Bu? Ada seorang ulama besar, Anre Gurutta Kiai Muhammad Pase, pendiri Pondok Pesantren Darud Dakwah wal Irsyad, DDI Takkalasi, Barru. Iyaro Gurutta Pase, purai massempajang assara, nobbi ro anak gurunna mareppe'e. Aga naseng Gurutta, "Nak, iye makkokkoe melo'ka suroki lao makkia kuburu, makkia kalebbong." Aga nasengngi te ko engka to mate, ikia tanae, ha? Makkia kalebbong. Kia kuburu to? Ya. Itellokani ro. Makkutana anak gurunna Gurutta, makkada, "Puang, niga mate?" Makkeda Gurutta, "Ajana makkutana, Nak, koro lokkano mukiai kuburu e koro, mukia kalebbong e koro." Purai nakkiaro anak gurunna ro. Selesai nakkia iyaro kalebbongnge, alhasil lesui mangolo ko Gurutta, engka mopi ko yase'na sujjadangnge pura massempajang assara. Puang, purani ki akkalebbongngi, Puang. Purani ki akkibburu'e, Puang. Makkeda gurutta, "Nak, iye makkokkue nobbi na puakku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lewu yase'na sujjadanna gurutta, mate gurutta, pura kia memanni kalebbonna nappa mate. Makkeda, "Ustaz, nisseggaro makkeda melo'ni mate?" Allahu a'lam. Tapi satu jaminan, nigi-nigi tau cerdas nuraninya, maka dia tidak akan meninggal dunia sebelum melihat tempatnya di dalam surga. Kenapa? Al-Quran menjamin itu. "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa yang tenang, jiwa yang damai, nurani yang damai, yang bertemu dengan Tuhannya. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rewe'no ri Puammu dalam keadaan mario nennia ripurio ri Puanna. "Fadkhuli fi ibadi," tamano iko golonganna atakku, "wadkhuli jannati," tamano lalenna surugaku. Jadi metto nisseng memang onrona ri suruga sebelum mate, Pak. Pura kia kalebbongnge nappa mate. Ini kecerdasan insting, Pak. Tapi kalau yang cerdas itu hanya otak, akkalettami bawa macca, ai, buta matu iye ko meloi mate, Pak. Kenapa banyak ulama, Pak? Kelihatan ulama. Tapi karena hatinya kotor, dena mapaccing atinna, nuraninya tidak bersih, macca bawami. Kamatsalil himari yahmilu asfara. Iyaro akorangnge komi lilana pappadami tu naseng Puang Allah Ta'ala matteke kitta okko punggunna bawang, pada olokoloe, pada himar. Padami olokoloe, padami bembalae, naseng Puang Allah Ta'ala. Karena kenapa? Batin ini tidak cerdas. Batin yang cerdas, kalau kita lihat ulama-ulama dahulu, Sayyid Al-Akbar Al-Husaini, kuburu'na okko Tosora. Punya cucu-cucu sembilan Wali Songo. Saya baca histori sejarah perjalanan hidupnya, Pak. Semua Wali Songo, sininna walli-wallie napancaji Puang Allah Ta'ala, Pak. Itu cerdas batin, cerdas nurani, cerdas insting. Rata-rata tersingkap perkara gaib dalam kehidupannya karena itu adalah karamah. Iye werengngi akaramekeng pole ri Puang Allah Ta'ala. Ajana to mabila mabbicara, okkoe Belawa, Pak, puncakna to panritae, kampottae. Anre gurutta Kiai Haji Yunus Maratang. Pole kumana Belawa ro anre-anre gurutta riolo, Pak. Bahkan histori sejarahna masigitta. Banyak cerita-cerita keramat, engka tona natamba-tambai tauwe. Tapi pada hakikatnya memang memiliki akaramekeng. Dan itu bisa terjadi dan bisa dilihat oleh orang yang memiliki insting hati yang cerdas. Tania otakna macca, atinna macca. Nuraninya yang pintar. Inilah Nabi nurun qabla kulli syai. Tajanna Muhammad makkanre koro. Bu, Bu, menghayal manami wengkali wita aja, menghayal. Bu, ko massempajakki, massempajakki, aga tenggerang. Ini. Kita instruksi sedikit. Soalnya, iyaro ceramah-ceramah laingnge mega ni. Ya utanaiki, yakko massempajakki, niga yenggerang? Hah? Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan kedua, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Pura ga taita? Mammulani tu pusing. Padahal parentana Korangnge, "Aqimis salata li dzikri." Tettongengngi sempajangnge marenggerang ri Puang Allah Ta'ala. Pertanyaanna, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Pasti pusikki. Hah? Kekuasaannya, apa kekuasaanna Puang Allah Ta'ala? Khalqis samawati wal ard. Napancaji langi'e, napancaji tanae. Nigi-nigi to menggerangngi langi'e na tanae ri laleng sempajang, batal sempajanna. Berarti de nawedding enggerang akuasangenna Puang Allah Ta'ala laleng sempajang. Batal sempajatta, Pak. Betul tidak? Aga kuasanganna Puang Allah Ta'ala? Napancaji lino, napancaji langi'e, napancaji lakkaitta, napancaji beneta. Ko tainggarangngi beneta, lakkaitta, lino, lollong lise, lalenna sempajangnge, batal sempajatta. Aganna na Puang Allah Ta'ala lo tainggarang. Coba-coba bue, sarjana pendengarki. Aganna na Puang Allah Ta'ala tainggarang ko massempajang. Ka makkedaki ko to massempajang, yenggarang Puang Allah Ta'ala, aganna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tega, tega. Ha. Hurupunna, iyaro tainggarang Allahu, berarti hurupu tasompa. Mappadduaki laleng sempajang, Pak. Manengka hurupu disompa laleng sempajang. Nigi-nigi menggarangi hurupu'na Allahu laleng sempajang, manessani batal sempajang. Hurupu tasompa. Jadi aganna Puang Allah Ta'ala inggarang. Ini. Ya. Aha. Yekko idi pusing, namo ya pusing mato. Ya. Aganna Puang Allah Ta'ala yenggarang, Bu, perhatikan ini. Iyaro ipakewe marenggarang ri laleng sempajang, sala memangngi narekko akkaletta ipake marenggarang. Iyanaro denre dibahas no. Yang dipakai mengingat Allah adalah insting, rasa. Jadi kita mengingat Allah dengan menggunakan nurani. Nur, cahaya. Nurani dua cahaya, cahaya Allah dengan cahaya hamba. Itulah sebabnya orang yang salat disebut as-salatu mi'rajul mu'minin. Nah, iya sempajangnge miraje'i. Sedikit kita bahas ini. Assiruntukenna ata na Puang. Yang dipakai mengingat Allah adalah nurani, batin kita, nurani kita, insting kita, rasa kita, bukan akalta. Nigi-nigi pakkegunai akkalenna laleng sempajang, batal sempajangnge. Makanya ipake maringgarang ri Puang Allah Ta'ala adalah zuk, rasa. Tennia akkaleppa. Nah, itu, Bu. Jadi, enggarangngi Puang Allah Ta'ala pakai rasa, merasakan Allah. Aganna melo irasa, pasti kita bisa merasakan dan tidak bisa dibahas. Kalau dibahas berarti akkalengnge makkanre. Bisa dipaham, Bu, ya? Semoga kita semua diberikan rasa oleh Allah. Itulah yang dipanggil nanti, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang itulah rasa, bukan akal. Dan itu yang dipanggil, "Fadkhuli jannati." Itu yang dipanggil masuk surga, Pak. Itu. Kecerdasan rasa. Kecerdasan insting. Bisa dipaham, Bu, ya? Tidak perlu dibahas panjang lebar. Intinya, cerdaskan perasaan kita. Itu hikmah yang pertama, Pak. Akko meloki siruntu Puang Allah Ta'ala, eloki nawere petunjuk Puang Allah Ta'ala, cerdaskan batin kita, bersihkan hati kita. Itu yang pertama. Maka yang kedua, Nabi Muhammad disebut nur, makkeda si anre gurutta, nur yang kedua Nabi disebut nurun fauqa nurin, karena Nabi itu nurun fil bashar. Tajangngi okko linoe. Jadi tajangngi Nabitta riolo tenri pancajinna sewa-sewae, tajangngi Nabi Muhammad fil bashar, ri lebo'na linoe, ri tengngana sewa-sewa. Bu, Bu, 13 taung ettana Nabitta maddakwa okko tana Mekkah, nainappa hijrah lo Madinah, yang diajarkan Nabi hanya bagaimana mencerdaskan umat dengan rasanya, bukan akalnya. Mencerdaskan perasaannya. Bagaimana Nabi mencerdaskan rasa? Coba kita lihat, Pak. Nabitta, iye mani nabebas makkunraie, nasalama makkunraie, engka mani Nabitta. Engka mani Nabitta. Nabennengnge degaga Nabitta, Pak, idi makkunraie degaga nilaitta maneng. Sebelum datang Nabi Muhammad itu disebut zaman jahiliyah, Pak. Pangulutta Umar nalemme tuo-tuo anak makkunrainna magai, pura nattanroang yekko anak makkunrai ujajiang ulemme tuo-tuo. Nalemme tuo-tuo anak makkunrainna. Tapi datang Nabi Muhammad, Pak, ia memuliakan wanita. An-nisa'u imadul bilad. Na iya makkunraie tianna kampongnge, alirinna kampongnge. Dimuliakan. Sangking lebbina makkunraie turung akorangnge engka yaseng surah An-Nisa, surah wanita, degaga surah Ar-Rijal, surah laki-laki, degaga. Sangking lebbina makkunraie engka yaseng indo beppa, degaga yaseng ambo beppa, betul? Indo aje, degaga ambo aje. Indo jari, degaga ambo jari. Indo tang, degaga yaseng ambo tang. Oh, engka mua. Wasengngi tertipuki. Jamaah dimuliakan Allah. Kemuliaan wanita sangat luar biasa. An-nisa'u imadul bilad. Kedatangan Nabi memuliakan ini wanita, Pak. Sebelum datang Nabitta, tidak ada nilainya itu perempuan, Pak. Setelah datang Nabi Muhammad, Nabi memberikan aturan. Iya riolo sebelum datang Nabi Muhammad, elo-elona tauwe. Laki-laki sama laki-laki boleh. Bahkan degaga yaseng makkeda mabbaine, degaga. Engka tomatoa anakna najama, engka anak indokna najama. Naudzubillah. Sebelum datang Nabi Muhammad. Setelah datang Nabitta, menjadi cahaya. Engkana yaseng mabbaine, ipasiala. Engka aturanna, de nawedding anak nabottingi indokna. De nawedding indo nabottingi anakna. De nawedding massilessureng siala. Datang Nabi mengatur. Bahkan Nabi saking hati-hatinya, de nawedding pasiala narekko massilessureng sesusuang. Saudara sesusuang. Ini perlu, Pak. Ayasa saudara sesusuang, seddi indo pasusui namoni dena seddi indo jajiangi. Itu saudara sesusuang. Iyanatu pangulutta Imam Malik memakruhkan suami itu susu kepada istrinya yang baru melahirkan. Magai saudara sesusuakko matu anakmu. Ini jemaah dimuliakan Allah, ya. Jadi kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini luar biasa. Memuliakan wanita. Sangking lebbina makkunraie, degaga angke'na burane, yako degaga makkunrai. Betul? Aro magatti tu ibu e naseng betul. Bu, tidak ada ini nilainya laki-laki kalau tidak ada perempuan. Tidak ada nilainya. Karena laki-laki ini bisa berbahagia karena adanya perempuan. Neneta mopa, Nabi Adam. Nabi Adam monro lalenna suruga. Masessa ko lalenna suruga, manengka masessa. Makkedani malaikae, "Ya Adam, magi mutuli mause? Na suruga na monroi, aga muelori engka maneng?" Maga mani natennang Nabi Adam. Isuro cabui rusuk kirinya, diciptakan seorang wanita namanya Hawa. Ya, ceritanya seperti itu. Jadi, iya mani namanyameng pappeneddinna Nabi Adam ko lalenna suruga, engka mani makkunrai, bennengnge dega makkunrai, na de namanyameng pappeneddinna Nabi Adam. Makanya bersyukurlah, Pak. Jaga wanita dengan baik. Pakalebbii makkunraita. Bu, Bu, senang nggak kalau dimuliakan sama suami? Betul? Betul? Bu, senang nggak kalau dikasih uang oleh suami? Senang sekali. Engkalinga ro, Pak? Senang sekali. De naparellu magaretta lakkaie, betul, Bu? Namo maga bolonna lakkaie, betul? Yang penting mega doi. Magaro engkalinga, Pak? Ya. Suami mau keluar 3 hari 1 minggu baru pulang, tidak apa-apa, Bu. Yang penting dia kasih, engkalingai, Pak. Suami tidak penting, tidak terlalu penting. Yang penting simpang. Engkalingai ro, Pak. Yang penting doina parellu. Betul, Bu? Bahaya nih perempuan. Dan memang fitrahnya wanita itu, Pak, memang duit. Fitrahnya wanita itu adalah perhiasan. Makanya iyaro buranewe ajjamaki. Nasaba iyatu makkunraie melo yongkosoki. Betul, Bu? Iya. Makanya wanita itu yang paling dia tidak suka tiga. Apa itu? Otak kosong, omong kosong, dompet. Engkalingai, Pak. Nah. Omong kosong, alena tona liwa ega caritana. Otak kosong, de to pagaga cobelengi. Dompet kosong toni dompetna. Aga lo igunangi? Iya tu paling nacacca makkunraie. Tapi yang paling disuka perempuan tiga. Apa itu? Ngemil, ngemol, ngomel. Ya, Bu, ya, ngemil, ngemol, ngomel. Ngemil napoji manre. Itu makkunrai napoji manre, Pak. Sipiring nanre lakkainna, dua piring alena. Yekko napasusu anakna, manre si. Meloi matinro, manre yolo. Maseddingi, anre mi bawa naurusu. Betul tidak? Iya, makanya mega makkunrai ko pura botting mabbakeke. Magai napoji manre. Sifatnya wanita ngemil. Makkeda, "Ustaz, ya purana botting madoko matokka." Makkeda si bali bolana, naseng, "Pak, mega inremu." Ini jemaah dimuliakan Allah. Ya. Ngemil, napoji manre. Iya makkunraie yang kedua, ngemol, napoji mabbalanca. Iya ko engka makkunrai, tuli menre tensi darana, tuli macai, tuli mannenna mannoko, tappa tempele dui cella alinrona, tappa paja tu. Nasaba magi tu makkunrai iya napoji mabbalanca. Iya ko lalenna siminggue de najokka pasae maccenne, de najokka mattawape, malasa iya tu. Makanya yang penting lo mui mattawape, namo diga nelli, yang penting mattawape ko pasae. Nah, itu. Yang ketiga, iya tu makkunraie ngomel, napoji mannenna. Jadi aja tahera ko engka makkunrai napoji mannenna mannoko. Nasaba onrona memang to iya tu makkunraie mannenna. Betul, Bu? Iya. Ita muka-mukana semua. Matinulu maneng noko lakkainna. Ah, betul, Bu? Iya. Betul, Pak, ya? Cannunnu Bapak e nasa tonga iya tu. Biasa mana inoko? Matongangngi nasa. Ero. Iya. Bu. Tapoji ga mannoko? Lesu anakna, anakna nanoko. Lesu lakkainna, lakkainna nanoko. Maseddingngi, anakna nanoko. Loi majjama lakkainna, nanoko yolo. Ya, memang onronna toha makkunrai iya napoji mannenna. Apa itu nenena makkunrai Hawa asenna. Ya ko iteppu asenna Hawa ka tabbukka patimui najaji. Coba gare sama manaki makkada Hawa, satu, dua, tiga. Aro tabbukka tu timue. Iya tosi ko urane tattutu timue. Adam. Coba gare sama manaki Adam. Tattutu timue. Makanya tu makkunrai tuli tabbukka timunna. Wa, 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 itu makkunrai. Iya tosi ko burane tattutu timunna Adam. Tuli tattutu tu timunna burane. Cuma biasa mi mellang matanna. Iyanatu na mega burane kamata-mata, katama-tama, kateme-teme, tattutu timunna mellang matanna. Nah, itu. Iya tosi makkunraie kadang-kadang tattutuni matanna, mabbaconca mopa timunna. Weloni matinro natutuni matanna, tega siko pole, Pak, engka si ulolongeng kareba, janda si mugandeng, anu na manu, aga hatu. Atinro no. Ya. Ini jemaah dimuliakan Allah. Itu fitrah. Dena magaga makkunrai manenna, tapi aja na manenna salah. Manennaki dena magaga, yang penting pakkeguna iyaro ada-adatta ri anu madecengnge. Pekki carana, yekko itojangngi anakta, akkelongengngi, yekko lo laddeki manenna, akkelongengngi makessing-kessingngi. Salatullah, salamullah. Yekko posoni matu makkelo, pajani tu manoko. Eh? Iya, Bu, ya. Nah, jamaah dimuliakan Allah. Nurun fil bashar. Na iya Nabi Muhammad tajangngi ri lebo'na iye lino. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Saking mulianya membawa cahaya di muka bumi ini, de'gaga nabi napancaji Puang Allah Ta'ala, de'gaga suro napancaji mallahereng Puang Allah Ta'ala pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu Nabi Muhammad disebut ummi. Ini sedikit berbeda dengan pembahasan. Iyaro yasengnge ummi, biasa iyaro tu panritata naterjemahkangi ummi itu artinya buta huruf. De' nissengngi mabbaca. Tapi kalau kita kembali kepada definisi kata ummi, artinya ibu. Maka ulama mengatakan itu Nabi Muhammad bersifat keibuan. De'gaga nabi bersifat keibuan kecuali Nabi Muhammad terhadap umatnya. Iye nabi-nabi lainnya tidak bersifat keibuan kepada umatnya, tapi Nabi Muhammad bersifat keibuan kepada umatnya. Loki mite buttinna. Salani umma'na, salani. Perjalanan dari kota Makkah menuju ke Taif, dirempe batu Nabitta. Muhammad orang gila, ini lagi hadir gila dia, dilempar. Datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, melokko ga dua bulu ye di Taif, upalleppoi. Saya letuskan ini dua gunung, mate maneng pendudukna Taif." Berdoa Nabi Muhammad. Dia tidak tahu. "Ya Jibril, doakan semua penduduk Taif dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan di sini semua tumbuh berkah, anak-anaknya semua sejahtera." Lihatlah kota Taif sekarang, satu-satunya daerah yang ada di daerah Arab, yang ada di wilayah Saudi Arabia, itu tumbuh semua. Jeruk bisa tumbuh apa, padahal tanah gersang. Doana Nabitta. Sifat keibuan Nabitta. Lo masigie dirempe tai, lo masigie dirempe batu, Nabi doakan. Yekko idi, Bu, lokkaki masigie dirempeki tai, jana tai, yang miccuini bawang. Yo lo doang aga makkeda, "Ya Allah, selamatkan dia, ya Allah." Hah? Nabi bersifat keibuan terhadap umatnya. Ye nabi lainnya degaga. Nabi Nuh, cauni tuli maddawa, maddawa. Na degaga lo mengkalingai, anakna sendiri de nalo mengkalingai, benena sendiri de namelo matturu, melo doa siseng, "Ya Allah, paturuni tsunami, cauna." Isuroni Nabi Nuh menre yase'na gunungnge, bulu'e, mebbu lopi. Pura mebbu lopi, melo dona, pade gorani tayawa, makkeda ite gare'na. Jangeng tongeng tu nasero Nuh, manengka ko bulu'e menre mebbu lopi. Na lopi ko ceddena tasi'e yebbu, ceddena salo'e, manengka ko bulu'e mebbu. Namo anakna makkeda to aro bapakku jangeng. Aja mengkalingi adanna. Selesai nebbu lopie, memberikan penyampaian. Eh, sininna sompung loloku, keluargaku, ummatku, yakko mateppe'ko pole ri ajarakku, Puang Allah Ta'ala suroka mebbu lopi yase'na bulu'e. Ye makkokkoe enre'no mai yase'na bulu'e, enre'ko yase'na lopie. Naik di atas bahtera kalau kamu mau selamat. Menre manenni ero mengkalingangngi Nabi Muhammad. Anakna benena degalo mengkalingai, nasemmi to jangeng Nabi Nuh. De nametta menre'na maneng ero orang yang mempercayai, ada yang mengatakan delapan orang, ada mengatakan sembilan orang, ada mengatakan tujuh orang. Aja na tapangewangi ero, Pak, degaga mitai. Intinya yang percaya Nabi Nuh naik di atas bahtera. Selesai itu, turun hujan, Pak, datang tsunami. Telle manenni kasi ero, telle maneng. Namo anakna gora-gora to telle. Nabi Nuh menetes air mata, tapi tidak bisa menolong. Parello doanna Nabi Nuh. Tidak bisa, tidak ada yang bersifat keibuan kecuali Nabi Muhammad. Makanya itu Nabi Muhammad disebut ummi. Memiliki sifat keibuan dibandingkan nabi dan rasul yang lain. Nabi dan rasul yang lain tidak ada begitu, Pak. Tidak ada. Jemaah dimuliakan Allah. Maka dari itu, yang ketiga atau yang terakhir, apa megani wita siselleni uttuna tettong, itu sudah alamat, harus pakai rasa. Perasaan saya melihat cauni tudang, menre'ni asam uratna. Ya, itu rasa, itu rasa. Nah, jamaah dimuliakan Allah, yang terakhir, nur bagi Nabi Muhammad itu, pertama, nurun qabla kulli syai, tajang memangngi riolo tanri pancajinna sewa-sewae. Yang kedua, nurun fil bashar, tajangngi ri anu mallahirengnge. Yang ketiga, nurun fi syafa'atil uzma. Tajangngi mancaji syafaat matu okko esso ri munri. Yaitu Nabi Muhammad syafaat. Okko esso ri munri, aga yaseng syafaat? Memberikan pertolongan. Dalam Sahih Bukhari, semua nabi dan rasul disuruh memanggil umatnya untuk masuk ke dalam surga. Degaga melo pimping umatna tama lalenna suruga. Maga masiri. Nabi Lut mendoakan dihancurkan semua umatnya yang homoseks. Nabi Nuh mendoakan umatnya yang tidak mau dengar dakwah dihancurkan. Semua nabi malu karena kenapa? Dia pernah berbuat jahat. Meskipun nabi tidak ada yang jahat, tapi mereka ada sifat yang tidak dimiliki, yaitu Nabi Muhammad yang punya namanya sifat ummi. Maka yang menjadi penghulu para nabi, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna nabi na iya suroi untuk memanggil semua umat masuk dalam surga adalah Nabi Muhammad. Makanya disebut syafaatul uzma. Nah, syafaat yang agung. Aga yaseng syafaat? Bu, Bu, yakko meloki tama bolana Pak Bupati, matteru-teruki tama. Degaga misseki, tappa matteru-teruki tama. De tenna natikketta iyaro pamomparajai. Tappa matteru natikke cekko-cekkota e, magi muattama koe. Natikkaki. Kenapa? De naisseki. Tapi, yekko meloki tama okko bolana Pak Bupati, tappa natikkeki polisi pamomparajai yarega sappangnge, tappa massui Pak Bupati makkeda, "Eh, lappessang iyatu, iya mobbii." Tappa langsungki nantara tama ero sappangngero. Itu namanya syafaat, syafaatna Pak Bupati. Makkotoro matu ko calori'na kuburu'e. Meloni icalla. Meloni icalla ko malaikae. Tappa engka Nabitta makkeda, "Eh, aja mucalla iyatu ummakku iyatu. Pada bawanni num kanaumul arus, atinro ko pada tinrona botting parue." Itu namanya syafaat. Nabi Muhammad mancaji jaminang syafaatna Nabitta. Bagaimana caranya mendapatkan syafaat Nabi? Ulama mengatakan ada dua. Yang pertama, ihya'us sunnah, accueri salompena Nabitta, ampe-ampena, kedo-kedona, iya tona yulle. Maga batena mabberekkada, nasuroki kottamaki WC, kaki kiri dulu baru kaki kanan, massuki kaki kanan baru kaki kiri. Massuki pole bolae, jangan lupa baca doa, "Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwata illa billah." Meloki matinro, jangan lupa membaca doa, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Oh, doa makan. Oh, alhamdulillah, wasa matinroki. Ya. Iya. "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Napuaggoroki Nabitta. Ihya'us sunnah, patuoi sunna-sunna'na Nabitta. Makkeda, "Ustaz, sunna'na Nabitta majjanggo." Eh, ajanggo to, no ko mulle, ko de mulle, ya, jangan dipaksa. Nah, itu, Pak. Ya. Sunna'na Nabitta engka bekas suju, iya, tapi dena gosong. Ya, loto engka bekas sujuna na gesok-gesokangi. Ya, de napakkoro, ya. Nah, jadi Bapak Ibu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sunnah-sunnah Nabi itu dihidupkan. Puasa Senin Kamis. Karena sunnah Nabi itu ada dua. Ada sunnah yang boleh kita ikuti, ada sunnah tidak boleh kita ikuti. Makanya ada sunnah khususan ala Nabi wa ghairi ummatihi. Sunnah khusus untuk Nabi, bukan untuk umatnya. Contoh, sempajang tahajud itu wajib bagi Nabi, tapi sunnah bagi umat. Nabitta mengatakan, "Maujubun alayya, mandubun alaikum." Wajib ri seseku, sunnah ri sesena ummakku. Ya. De nawedding acceri rodo makkeda wajib sempajang, nasaba Nabitta makkeda sunnah ri ummakku, wajib ria. Agapi, Nabi 11 benena, idi de nawedding. Namo seddi de to yulle pappurai. Namo iyaro de napaja tuli nanokoriki. Banyak. Jadi jamaah dimuliakan Allah, ihya'us sunnah. Yang kedua, Iksiru bis shalah, pamekaingngi massalawa ri Nabitta. Iyanatu nato maddeppu-deppungeng makkue, rampe-rampe Nabitta, mappoji-poji ri Nabitta, massalawa ri Nabitta, ibaca-baca maulidna Nabitta. Itu untuk mendapatkan syafaatul uzma, untuk lolongengngi syafaatna matu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko calori'na kuburu'e, lettu tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya kira iyana wala pallisa wettu. Mudah-mudahan ada manfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Wallahul musta'an. Billahi taufik was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.